Oi, me a ungil el tia el sils el mo er a rokui el chad el kuk mo sebechiu el tune in el mer tia el program er a Kausisechakl. E kuk tia el techall e kureng a sulel a Henry Jackson me a Ngirmang er a chelecha el afternoon, kuk mo sebecham el share a uldesuam el kirel a ikel kuk issues er a beluu er a Belau. Di uchei er a ki bo momuchel e soak el di nguu tia el techall e ouchais er kid el rokui el uasei a Kambes a, ikel Kambes e Jackson a mla mo betok a ngerechelel. Uaisei. Betok a kungel. Betok a kungel me ngike el chad er sel kuk cheldebechel er a losiik er a beches el judge. Okay. Ng mla er ngii a omerolir el mlo er a ikrel Belau el mo osiik er a beches el judge me a kora di ulureng el uasei, ulekum kuk diak di mesiik el ngar sel ngar er ngii me ng ua lsekum ng kirel e. Kuk di kid el di. Sei a excuse er ngii a Kambes me aki oureng er ngii me sebechel el rullii a urerel el mo merek e a lluut el mei e kede kuk mo kerir el mei. Me kom kmal mesaul el rokui e bo domuchel er tia el program er kid. Me kede mo er sel osisiu el teletael, di kemam el tedei me ak kmal meskau a olkiong el Jack me ng sebechem el mo er a ikel kuk soam subject, e tirke bo kemanget a temir a rebek el chad er chelechang. Me a olkiong el Amerika. Sei, kmal mesaul e tia kom mla nguu tia el kingellel a Kambes me ng. Uaisei. Te le kora mechelaol er ngii le ngka meketeket el chad er a tia el show, e dirrek el meketeket el chad er a news. E tia kid ngak a kmal ungil sueleb. Oi, e a kmal kora ungil a weather, e kmal el mei omes er a rechad el ngar er a Long Island Park, el kora mengedub e milil. E elii a kmal mengedub er a ta er a okiak er ngak. Tia tekoi er a tourism e kemiu el rubak. Ngkang a actually ng omekdechor a hotel er ngii e Ngirmang, e client er ngak. Me aki mechedub me ak kmal sei. E le kuk mocha spend a meklou el udoud el ngar er a permitting process, e omekdechor tia el hotel er kau. Me a question er ngak me sei, kau el as a foreign investor, ngera komes er ngii er Belau, e ke mekerang a olterau er Belau el omekek er tia el hotel er kau, e kemam a kmal limited a attraction er kemam el beluu. Di tia kid a uchul ak ng soak el bring tia kid el tekoi el mei er a Kausisechakl. Tiang a dirrek el lesson el mo er a rokui el chad el ngar er a tourism industry, me a di chad er a beluu. Ngka el buik a kmal uasei, el all time el beluu er a Asia a meseked, e congested, me a population a mla explode, me a traffic er ngii a ua tiang. Yes, ng betok a ungil shopping er tir, me a ungil restaurant er tir, me a ungil shop, whatever, aika kid el olterau a bek el bedengel a omeang e ngerang. Ng di ng mo uasei, kemiu el chad er a Belau, molterau er a belumiu el as a leisure market e er a Uaidung. Oi. A leisure market a kuk er ngii, se tiang di same language as R&R. E kuk a chad er a Merikel a kmo se, a R&R is rest and relax. Rest and. Me se, ng di osisiu el tekoi. Le kmo se, tirka el chad er a Asia sel lemei, e ng sorir el mo er a hotel, e relax. Irei shopping el betok er a belurir. Oi. Ng di, ng ngar er ngii a bebil er a service er kemiu, kemiu el provide, e kmal mengal mo attractive a Belau er tia kid el leisure market. Ak kmo se, okay, me ka bong, ka mo ouchais me se ngera kora a sebechemam el improve er ngii, e rullii a Belau el mo ungil el destination. Me se a kot, customer service. Sel service with a smile e Ngirmang a kot el klou el belkul tekoi. Ua chad a kmuil, e? Uaisei, ka sel obo er a, let's say, restaurant, me ke order a kelem e ngka el chad el serve er kau a ungil a attitude er ngii e smile, e sel omtobed er sei e ng diak di medinges, ko bai experience er kau el tobed er a sel restaurant. Me ak kmo uasei, a kot a customer service. Se, oh, wow, te kmal ungil. Se, ngera bebil, me se, ongerung, a Belau a olterau a natural wonders. Rock Island er kemiu a kot el ungil, a debiu a ungil. Ng di ak telkib el simbai, a debo er a Rock Island e lak el sal ungil a ua bengio. Oi. A debo er ngii el lak a tissue, me a debo er ngii ng omekiaes, e kid a telkib el turn off er a rechad. A lsekum ke mesa natural wonder, ng di tia el man-made el ngar er a Rock Island a mekngit, e ng kuk tomellii a experience er ngka el chad. Me ng mesa, kmal betok a ikel sebechemiu el remuul el mo ungil. Me sei kid a ta er a Koror State a ikel omes aikei, e maintain, e make sure me ng every day el clean aikei. Ng ngar er ngii a tekoi er a Merikel e kemiu el rubak, tia ksilubii er a marketing class er ngak me sei. Tia ta tekoi er a McDonald, e, me sei. A McDonald a kmo el uasei, if your restroom is dirty, they will not eat your hamburger. Belkul a kmo se ng kirel el spick and span a benjo er kau, le sel me okiak el omes er ngii el mengeldoi e clean, e mo se ng soak el mengakelir. Le lsekum ng clean a benjo er tir, a kall a ungil. Ngka el chad a emphasize me se, aike el rokui el benjo el bo er ngii a retourist, make sure me ng clean. Ak kora melekoi er tia el tekoi e kemiu el rubak e, el otkak er a kiei er a Guam, e solang e, aike el rokui el benjo er a Ypao Beach a di mlo dame. A ta er a taem a debong te mla mei a butiliang er a chelsel, e diak a tissue. A lebo a baeb. O, a lebo a baeb, a lechub e ng clog a benjo. E tiang a lemei er ngii a tourist er a Siabal el mengoit a udoud. Me tirkang a milekera el mo el dokeuii a dingal a Governor Carl Gutierrez. E kmo se, Governor, tia el Guam USA a diak el USA. Le lsekum a benjo er kemiu a dirty, e ng diak el standard er a United States. Me a Carl Gutierrez a mle start executive order er ngii el kmo se, aike el rokui el benjo er a public park a kirel spick and span. Oi. Me ngak a milesa sei. E kmal di mle 1 month e kemiu el rubak. A kuk ngmasech er a mlink e stroll. Stroll aika el beluu el mo er a Malesuch. E ak bong, ak bo el kuk check er a benjo er tirkang. Ak bong e brother, aika air refreshner. Aika el lolechuir er ngii a diak el ikel mekerang, ikel mekedols, ikel industrial size. E clean e ungil a bul, me ak mo sei. Mla mo oureor er a executive order er a Carl Gutierrez. Me ngka kid el buik el kim a duch me sei, make sure aike el rokui el bo er ngii a retourist el benjo a kirel spick and span. Sei, o, me a ungil. Ak make a note er ngii. E ongedei me sei, a Belau a di ta el beluu el culture er ngii a diak de betik er a entire beluulechad. Me sei kid a maketengiu. Continue el promote, e enhance a cultural show er kemiu, me a cultural site, me a rokui el culture. Oi, me ak mo olekoi tia kid el ureor er ngii a Minister Ngirair er a Irrai el mo er ngii a tour el mo, me kede omes a ngloik e mengakall er a Belau. A ua ikei kid a kmal perfect, me sei, ikei kid a kmal unique le ng, again, a rechad el mei er a Belau a sel lorael el mo er a rekebelurir, e ng sorir el dengchokl e sel experience el ngiluu sei kid e diak el mesud er a uldesuir. They live it for the rest of their lives. Me ng kiriu el mesterir a kmal ungil cultural tour, me aike el rokui el culture site er kemiu me ng kiriu el remuul. Me ng sei kid a ta er a kmal klou a belkul el doruul er ngii. Se er a kuk tirka governor a ngak kid er a Elmis Mesubed, e a buk er a Ngiraibai a ko mle advisor er ngak, me aki kmo se, brother, me ng mla er ngii a bebil er a stimulus el mei. Ng diak me kuk te ngar, de convince a governor er a bebil er a udoud el mong e de rileng er a Ngemelachel Square. Sel taem di chad a riumd. Oi, Moses Sam, e. Aki melekoi er ngii me se tia kid a kmal soak. Me aki mechas a skoki el mo er a Huriping, me aki meruul er tirke el chad el meruul a statue, me se kid el dechor. Me ng ua ikei kid el example, kid el Ngiwal ng ngar er ngii a kora statue er a kora hero er tir, ng ngar er ngii a kora story behind it. Ikei kid el sorir el mong e omes e get intrigued er a history me a culture er a ikei kid el beluu. Aika el state a kmal kirir el osiik a attraction, e kmal mesterir a rechad er a PVA me ng mo er a map, me aike el rokui el attraction el mei er a tourist e te omes. Okay, se kid a tang. A chimong a transportation. Kmal kirel ungil a transportation el mo er aika el site. Chelechang a, ak mo er a tekoi me kau a soam el mo er a, for example, a lighthouse er a Ngerchelong, e. E se a mak mekerang mo er sei. The only way ke locha kirem el run a rent a taxi. Oi. Rental car. O, rental car. Le ng diak a kmal ready el transportation, kede kuk mesiik aika, me ng ta er a inconvenience er a okiaksang. Kirel kmo se, a lsekum ke mo chang, e ng tia kid a omcall er ngii e te ngoikau e mong. E mo er a Kuabs, me a mo er a National Capitol, aike me a kid el waterfall, aike, kirel ungil a transportation el mo er aikei. Me aika kid el tour company a kirel el kmal improve a service me a transportation el mo er aika kid el site. E sel last but not least, e kmo el uase, tirkang a sorir el mei er a Belau el tourist, e feel a sense of security. Sel safety e bo er a idung a mle klou el belkul, e. Ng klebesei e te mla er a bkul a rael e diak el kora simbaik me se ng ngar er ngii a chad el me hold up er tir e me a ududir. Me kid el emphasize a se kid el safety, me tirka el weekend a diak kirel a rebuik el di speedo. Sel weekend, le ng dirrek el omekdakt er a tourist. Ng ngar er a bebil er tir el sorir el mo er aika el night club er kid. Ng di bebil a chad el kmo se alii a rebuik er tiang se bo a Belau e te kmal disturb er a tourist. Me kuk tirka el sorir el mo er a night. Me lak kid a kot el mengit a night life er kid. Uaisei, uaisei. Oi. A retourist a sorir el mo ngii a sorir. Me ng kirel el mo er ngii a basio el bo er ngii e te melim e meloik e obengterir a local el safe. Ngka el chad a kmal omes aika kid me ak mo se, o. Ngka el chad a kmal mla study er a Belau, er a uchei el decide el put his money er a investment er a Belau. Me ak kora mesa el kmo se, ia, brother, ngak a, ak di mechesel ouchais er kau, ngak a promote a medical marijuana el mo er a retourist, me a, of course, a gaming, legalized gaming, el ua sports betting, me a rua casino, me a ngerang, me a ngerang, me sei. Kmal meskak a kmal honest answer. Me sei, tel aika ungil, ng di mengal mo er a cheroid er a Oreor. Take them out er a Oreor el center er a skuul, me a ikelesia, me a mekekerei el ngalek, me sei, somewhere farther away. O, di kmo sei, aika ng di ungil a ki kmal mei er a Belau, me sei, ng kmal di ungil, e ng di deviation, aike el kora side tour. Ng diak el main reason te mei er a Belau. Ng kmo sei, you need to focus a leisure market. Me a chelechang omeskak a example, kmo sei, a Maldives a kmal diak a attraction er ngii. A lsekum ng diak em dive, snorkel, a lechub e ke paddle a rua aika kid el canoe, ngerang, aika el, aika el kayak. A kayak, o, kayaking. E ka di kluk er sel bungalow er kau el ngar er a Belau a daob e omes a sunset every night. E melim a wine, e menga ungil kall. E merael. E merael. E merael. O, le, uaisei. Le kau sel omtur sel hotel er kau er a Maldives, e ka di mo turn off er a keys e kmo sei, ak mla stop er a beluak, el ak ngar er a beches el beluak. Ka diak mo mesa TV me aika, diak mo, uaisei. Diak a TV er ngii. Ngar er a cheluut me a uaisei, ngar er a nature. Me sei kid a kora kmal me sei, o, ngka el chad a mla mo ungil. E tia kid a one more last thing. Me sei, kirel ungil a betok a ungil restaurant er kemiu, F&B. Me sei, o, ngera me ng F&B a, me sei. Le ng kirir el sebechir el rullii a Belau el mo, te kora Merikel, gastronomic destination. Gastronomic a dil. A rechad a sorir el me menga kall el diak er a belurir. Mo olterau a fresh fish, me a olik, me a kim. Di at the same time, e kirel ngar er ngii a rua Maine lobster, me a Wagyu, Kobe beef, me aika kid el Norwegian salmon. Me sei, ng rechad el mei el ngar er a leisure, a relax e menga ungil kall e melim a ungil wine. E kemiu el rubak me ak kmal mo dmu er ngka kid el chad e kmo sei, sel loruul a tekoi er a kankodang, e ng kot el ungil tekoi sel kid a mengedecheduch er a rechad el tir a willing el put millions of dollars el mei er a Belau, le ngar er ngii a lomes er ngii el diak desang. Me kede mekerang e Oreor el obengterir el improve er aika kid el destination, me ng sebechir el omar a rechederir el mei, me aika el hotel er tir a meseked, me kid a kuk ngar er ngii a dolai er ngii el form of taxes, me aika kid el udoud el pay er aika kid el airport el mo er a pension fund, el se kid el medei. Aika kid a soak el kora di share er kemiu el teru el rubak. E ng di ng kmal ongasireng el, again, this is from the mouth of an investor el mei er a Belau. Me a kekerei el buik e ng ngar er ngii a ududel me ng ngar er ngii a hotel bo loruul er ngii. Me ng interesting. Interesting. Oi. Kam kora ochotii a uldesuem e Ngirmang. Kau dirrek el ngar er ngii a kekerei el hotel er kau. Diak, ngak a kmal, ke lolekoi a, me a ngar er ngii a mekekerei el hotel er kemam, me ng ngar er ngii a okiak el dirrek el mei, me ng di sel hotel a Ngerbeched, ngar er ngii a kora rainforest, ngar er a back, ngar er ngii a ngar er ngii. E me ng di dengchokl di omes. Oi. E melim a wine, e kuk di omes me ak mo kau kuk mei er a Belau di omes. Uaisei, uaisei. E kuk di ngmasech a skoki el mo er a Ngeaur. E kuk mo ta el klosem, mo Beliliou. E me merekong, e merael. Me ak ko se, ng se ak mei el melengul. Bai, ng se bai diak el soak a cherrodech, me diak el soak Aika me ak, tia kuk ta er a, dimlak kumdasu, o, e, lak mla bring, a bring. Tia ta er a kmal ungil me a kid el. Te di tela el, aika el meklou el beluu a tela el, a chad a sorir, me isei el mera ua aika. I see. E mera a chad a Huriping el mo. I see. Diak, uaisei. Kmal interesting. Diak, ng klou a belkul. A kumdasu a problem er a kumes er a problem er a Belau. E ng kmal mo soad a fast el money. Me ke siik a chad el mei upfront er ngii. Me a oumesingd aika el tour agencies er a Belau a partner er tir me a chad er a kmo ngker. E tirke el partner a diak lomekerreu er tir. Te omekerreu er a make their money back. Investment er tir a kirir me a ududir me ng. Tia el tekoi er a tourism er a Belau a mo okeim el rak. Kid a kired el expert er a tekoi er a tourism. Le ng, a ilecha diak el kora beches el tekoi a soam, kid a dirrek el betok er kid a mla travel. Sel obo er a beluu el ungil a service er ngii. E sel kot el kmeed er kid el ungil a service er ngii el beluu a Huiriping. I see. Me sel bo er ngii a conference er a Huiriping, tia el Belau el rokir a di mei me te mo er a Huiriping. Le ng a service me a price er a beluu a dmak el merael. Le ng diak el issue tekoi er a udoud. Le lsekum ke nguu a ungil service, e ke mle mention er ngii el uasei, ng sebechem el mecherar a cheeseburger el $60. Ng di ng sebechem el di ngar er a ruum er kau me tir a dengua, e a eim el bung a sandwich a tmuu me a rechad el oba train me ngos, ng di ua om ngar er a blim el mo mengur. Sei kid a dibus er kid. E diak a rechad el, le ng kede di, a tekoi er a tourism sel obo er a, kede di mo er aika el trulachang. E ng ua el chimo el bilas, el ua bilas beluu el di dolengasech er a retourist er tir. Betok aike kid el kired el little things el kired el upgrade mo. I see. A kumdasu a rechad er a Belau a kmal blak a rengrir el meruul er tia me ng ungil tekoi. Ng di tia kid el customer service probably is the name of the game. Ng sebeched el, a lsekum a, el a ka kmal mla dulii a ungil tekoi, ng di olkum ke travel tour, a re boat operator, a lebebil er a taem te di had a ka. A rengalek er a Belau el mengedecheduch er kau a blengchekl. Little things el omechad er a ngodech el beluu, e ng insulting, you know. Kede chedecheduch e tir a ngo olbau el me meluub er ngii. Aike el ta ng diak el norm er a delongeled, ng di kumdasu e kid a kirel a PVA el make sure a rechad a ke mengeluch a udoud. Nothing more. Me aike el tekoi er a chelebacheb, a tekoi er a benjo, aika mla mo kmeed el okeim el rak el dosaod. Me aika el taxi a kirel upgrade. A taxi upgrade. E ng ngar er ngii a mle problem er a ngar er a mong, e sel sal mo omngar tia, ngar er a taxi el mo er a Ngerchelong e mei, a lebebil er a taem e ng kuk meringel a cheral el omngasech er a skoki er a Belau el mo beluu el chab e mei. You know, so me ng a transportation me ng important. Ng di lak el put together a package er a rechad er a PVA, e bo el ta rengud a doruul er ngii el rokui, e ng diak bo loureor. Le a obo er a, let's say ke mo er a Irrai, e te charge er kau er a ikel cultural site el tourist area el mo visit. Obo er a Melekeok me ng ngar er ngii a $5. Me tirka el tourist a, kid a mla mo mesaod a crypto me a digital. Ng diak, e diak el sebechem el mo er a Ngerchelong e otobedii a kard er kau el, you know. Me ng betok a ikel dirk kede se, de ngar er eou er ngii me a kumdasu e ng important el dekaingeseu el mengedmokl er ngii el mo ungil e ng bread and butter er kid. I see. Sei kid a kora di uldesuek er kid. Me a klou a belkul el lak. Me ke mesulang er a ungil uldasu el ng, el chelecha el taem ng mla start el mekiis a tekoi er a tourism. Me ng kirel se er a recess, kede ua bled el recess el chimo el beluu, ng bled el train a rokui el chedad me te mo meruul er ngii el accordingly. Ka kuk point. Diak, ngak a kmal oberaod a tia el bdeluk er chelechang. Me ng kmal betok a, ungil a heart er kau, ungil a heart er ngak me ak telkib el speed er chelechang. Di ngar er ngii a kmal edei el tekoi el soak el mo mesaod el tekoi er a oltaut a llach me a blil a bulis me a hospital me a tekoi er a klekool. Ng di diak kudengei el se ng ngar er ngii a taem sel cover, ng di a kot ak di nguu a blil a bulis me a hospital. Aike el experience er ngak el mla ngar er a Belau, el mla ngar er a government er a 70s el me lmuut er a kmeed el ngar er a okeim me a edei el rak. Aika kid a eru el molt el ikel meringel el ureor a blil a bulis me a hospital. Blil a bulis e kede oungerachel er a redengerenger, e omdechem er a redengerenger, e mengedmokl er a redengerenger, e oltaut a llach. Meringel el ureor. E a lebo boes. Hospital a oungerachel er a remechell, me a resmecher, me a remad, me a meringel el ureor. E sel domes e ng, aike kid a ikel kot el klou el telemall el ngar er a chelsel a beluu er a Belau er a chelecha el sils, e ngar er a eungel a President Surangel Whipps. Me a merreder er a Olbiil er a Kelulau. Me ng diak kudengei el uasei ngera me ng kmal meklou a ultutelel e diak te ngar a ikel duch er kid, me a ududed, me a klisiched el mo er ngii me de smong. Ak mla er a hospital er a Huriping, ketengek el mo er a ikrel a beluu er a Belau a Adelbai. E mechiuaiu el kmeed el ta el buil el tia el ukeruul el blo er ngii. Dirkak a ta el, me ak ngar er sei omes a ikal show er kid me a Olbiil er a Kelulau me a hearing me a ikal mo er ngii, e sel kmal kulemes er ngii a tekoi er a hospital. Kmeed el eru el sikang el ngar er ngii a hearing er a teblo el committee el kirel a hospital, e ak kmal dengchokl e kmal mo ngesnges a luchek el uasei ng telemall er a bab el meriou, ng diak a chimo el teletael er a ureor er a hospital el diak el telemall. Me a kulemdasu el uasei sel bo lemerek, e tirka el uasei mada kede mekerang, e Tibil el uasei kede mekerang er tiang. E mo merek e kora teleu. Me a rechad el ngar er a mengedecheduch er a kabelment a uasei, oi, ng diak, tia kid el mekerang, e dirk mo mekerang, diak el mekerang. E a kumes er ngii a uchul a kmal mo omdasu er ngii le ngak a mla er a cancer el kmeed el ta el rak er a private me aikang. E dimlak el betik er a rektek, ng di el tekoi er a tia el heart er ngak el ngar er ngii a seven el stent. E tia medal, aika sel bo lak loureor a ikel ngar er ngii, e me ngak a mle sebechek el heart attack. Me a kuk di mle happen el mo er a Huriping el mo er a cancer. E kuk ngar er ngii a rengelekek me a mechas a mla er sei me te di melekoi, me ak klou. Ta el sandei e ngar er a cancer, ngka el toktang er ngak. Ngike el toktang el mle handle a heart er a Doctor Yano. Me se ke mo er a vodka. Me ak mle diak. Ngak a kmal, tirka open heart, diak mo stent. Me ng sal lsekum ng diak, ka sebechem el di heart attack el mad. Sei kid a kmal end up el mad. Doctor Mad. Ak kmal Doctor Mad. Me ak ngar er ngii, me se, e ak mei me ak ngar er ngii a omes, e kmal mechas a renguk el kmo uasei. Me ak mlo er a hospital el mong, ak bai kbong, e te mla meruul a rael. E te mei sei a list, tia el rael el mo so, sei a kot el ngar er eou, el daob el priority er a ureor er a hospital. Me ak kmo sei, sel kmal bleketakl, ng diak a toktang el mo medengei el uasei, sel kede kmal di omes el uasei, te rechad el oureor. Ng songes a nurse, songes a toktang, dongu, me ke sa dongu er kid me ng diak el sebeched, te kora kar. Me ng a nurse a mla mo kesai. Me aika kid el tekoi a kulemdasu el uasei se a bo lemerek a hearing, e tia ngar er a crisis. Hospital ngar er a crisis. E a uchei er a kbo er a Huriping ak mlo er a Taiwan. Ak bo aike el rokui el blai er a Taiwan a di meseked er a Belau el carcinoma. Me ak ngar er a Huriping e ng mesurang el te melai a kengel, ngar er ngii a ta er a rebeked el mla sei, me ak ngar sei a betok el chad a mle mei a ukeruul. A lama chimorir me a Saint Luke? A Saint Luke. Me ng ak kmal omdasu el uasei, sel uaisei kid a tekoi e kede mekerang, ng kired el omes er a rechad. A ureor er a kabelment a diak lureor a bedengel a ta el chad. A lsekum ng telemall a ureor, e sei kid a kot el domes er ngii a rechad. A lsekum a rechad a ngar sei a kuk tirka el sebechir, e either ke change er a rechad, me a lechub e ke ngar meduch el me mo dmak el oureor el rullii. Me ng kesiok el a nurse me a toktang. Mera el kede ousbech er a expert el mong. Me ng kede mekerang e smiik aikang. Ak ngar er a Huriping a kumes er a news e te mla mo short er a toktang, te mla mo short er a nurse. A rechad er a Merikel a mla er tir. Me ng dirrek el, a rechad er a Huriping dirrek el, te ngesonges er a nurse a ngar er a 6,000. Me a retoktang a kmeed el ngar er a 2,000 el toktang a short. Tirka betok el chad me ng diak kudengei el uasei ak me, sel kumes e ng kede kora kuk di dulii e choitii. E a kumes er a babier er a Doctor Kuartei er a elii, el mo er a minister. El ouchais er a sel ngar er ngii a Sina, tia el beches el virus er a ngalek a di smecher er ngii. El dirrek, ak dirrek el menguiu er ngii e mo obekikl el uasei, tiang mekerang er chelechang. Me tia kid a, el a question a sei, kede mekerang. Ng kmal simple. Bo siik er a rechad el mo meduch me a sebechir el mong, me le bo er ngii a enough el toktang me a nurse, e dirrek el mo osiik el uasei kede mekerang a lsekum te kuk diak el sebeched el kubi er tir e omtechei er tir, e di kid tir a remeduch el chad el mei me bo ledak loureor el ngosuir tiang. Me a tekoi er a kar, me a tekoi er a dongu, e di tia kid, ng kired el osiik a cheldechulel, e a kumes er ngii a sel ngar er a government er kid el kired el sebeched el rullii, a declare a state of emergency. Uaisei me a ngar er ngii a Imeliik, e sel meduch a dengki er a Imeliik. 10 days a president a declare er ngii, e ng ua mo er ngii a klisichel er a llach, me ng sebechel el meruul a llach, e me a udoud, e ko tia el chad el me rullii er tia el hospital. Ng diak el sebechel. Me ng ungil, mla mo ungil a ralm sel debo ng diak el sal kmal. Ika di se kmal kekedeb el rael diak a betutel, even a lengar er a bertakl el locha er ngii. Me ng ungil me ng mla meruul. Ng di kumdasu e ng kired el mo mes aika. Le kulemes er a tekingel a Senator Tabelual, e ng dirrek el uase tia telemall. E kora diak el mei er chelechang. Me ng di tia el tekoi el mo tia el tekoi a blil a bulis. A last week e ng ngar er ngii a kuk beches el lieutenant er a blil a bulis el acting director. Me a ongeua el acting director er a chelsel a eua el buil. Ngka el chad er a Merikel el mechiuaiu er a hospital, ngike er a Merikel el mla mo eua el buil, e continue el merreder er a blil a bulis. E a kumes er sel memo er ngii el appoint e ng uase, a ng di ikel kora di hutsu el ureor, ua time sheet me aika omeruul, e ng di ikel meklou a ultutelel el kirel a berngak. O, me ng kmal mechas a renguk le ngka el chad a dodengei el mla betok el dmu er tia el uase ngka a telemall a babier er ngii. Ka dirkak a ta el bulis, dirkak a skulel, dirkak a ta el bulis, aikang, e diak a skulel, e omulak er a babier el uase ng ngar er ngii a skulel el bachelor degree, e diak lemerang. E ng diak kudengei el uase, kid kede uchelid er a rechad er a Merikel, me ng iuaiu er sei kid a melemolem er tia el blil a bulis. Me ng mekngit a renguk er a Vice President le ng melekoi el mer ngak el uase, ngak a kmal diak a klisichek. A kuk di oba tia el dui el Minister er a Justice, ng di rokui el klisiich er a ua tia el tekoi a ngar er a merreder er a bulis. E a merreder er a bulis a ngar er a Merikel. Ng mla mo eua el buil. Me ke medengei ke mla ngar er a kabelment e kid a kabelment. Mekerang a chad el di eua el buil el oureor er a kabelment, e merekong e mo er a leave, e le eua el buil e melemolem me ng ngar er sei a orrurt er a ureor. Ng kirel di mo merek a chad, a chad a di ngar er a leave, lsekum ng diak a leave er ngii, e melemolem me ng kirel kubi. Me ng mla mo kirel, ak kmal di omdasu er ngii el uase, e a kid a kede mkeskelang. E merekong e ka mo se kid tia el chad a du, a idelis e ng kid a buik, alii, ileis el buik er a tilobed er a tia el cheduel, a bita er a obis er a minister. Ngka el beches el merreder er a obis, a leko mla ngar er sei kid e silechesokl el tuobed. Ngar er a 2 el klok me a dengei er a afternoon er a idelis. E tuobed e chemiis, e domes er ngii e ng 4 el klok er a mechututau er a okedei el ureor, e te mdechemii er a bita, le ng mla er a blil a delal er a medalai. E me tuobed er a bita er a PBM e te mdechemii. Me ak, alii, ngka a ileis er a mellomes el 2 el klok er a afternoon. Me ke dirrek el wonder el uase a lsekum ng mellomes a, tia el domes a chad a chemiis er a bita er a obis er a minister. Ng di minister a mo er ngak el uase, ng diak el sebeched el mekerang. Me ak dirk mla melekoi el uase, I'm resign. Ngak el ngak a resign e mo di vice president e meruul a ngerchelel. Ng mo diak el sebeched el uase tiang a kirel mekedmokl. E ngka kid el merreder er a bulis me a eua er a Merikel a orrurt el ngar er ngii a ngar er a bab el bulis el bla ngititerir a sel ngerchelir a tekoi er a mekngit el kar el mo er a ta er a basio er a blil a bulis. E a kuchais er kau. E ngka kid, ngka el rubak a blechoel oker er ngii le ngka street smart, me a klou a mekngit el kar er a Belau. Alii, a plate er a Siabu a mle 100 dollar. El a tir a rubak a ouchais er ngak el uase ng ngar er a 20 me a 25 dollar. Belkul a se ng mla mo betok me ng iasu. Me ng sei kid a kmal di omdasu er ngii, e diak kudengei, e Adelbai el uase kid a mo sa tia el omerael er a rengeleked el mlo er a Solomon me te kmal mlo chebuul. E merekong kid a sel ikel kede mo meruul er ngii, e me ak remuul a kluchesii a kedeb el ua el ngerchelek el mo er tir, le dirrek el uase, tirka bebil er ngak a ngar er ngii el klekool. A te kmal kesib a rengrir er ngak me ak mo. Tirkang a mlo lomtechei er a beluu. Me a udoud el ultobed a ududed, ultobed el uldat me a derengel telael. El mlo loba ngkled. E mo di kengii tiang. E kede mekerang? Me a ngerroel me a uleklatk a mo er tirka el oungerachel. Tirka el ngalek a diak techebuul. Di me ke mekerang e oderchii a ngeleked, me titur me a ikam, me ng mo tomall a bedengel. E sel kot el klou el metemall er tiang, kid a mo diak doumerang er kid. Mo di kid el omdasu se kid a diak. Kede mo el desuir a rokui, remember sel ngar er a Xavier. Kid a uchul me kede mesa, a diak el kuk tokubets a bedenged el ua ngerang. Ng di sel rengud. Sel debo er a klekool e kede mo mesisiich, me a debo er a skuul e kede mo mesisiich, me a debo er a chelitakl e kede mo mesisiich, me aike el rokui, me a debo er a klakoad, ikang. E kid a mechitechut a bedenged, me ikang di ke Le ng chetid el mo mechitechut, ng chetid el mo er eou. Me ng kired el mangel, ngak a kmo se, kid a dirrek el mla metechebel a klekool er a ngar er a mong. Ng diak sel debo bo mechitechut el me ng soad el chemiis, me kede omart er kid e kede meruul. El omes a mederir a rechad. Me ak kuk di nguu sei kid e kuk di clear kau e bo er a idung, tia el tekoi er a klekool e ng dirrek el kmal bother er ngak. Ng diak, e ngak a kot e ng, ke mesaod er a hospital er kid e ng, ak mesa aika kmal meklou a belkul el tekoi. Ng di kede kora mla rullii a hospital er kid me a ulekum ng ngera el tekoi e ng train station. Ke di mo er ngii le ke mo er a next. Me kid a kau tia el tedobech er kid a ngar er a ukeruul a Huiriping, me a tedobech er kid a ngar er a ukeruul a Taiwan. Le ng tirka el ngar tiang, tia el kora di ngar er a ngklel, ng bed and breakfast. Ke di mo er ngii me ke ngar er ngii, te mo dmokl er kau, te rokl er kau el mo er sel, a lsekum ng emergency me ke mlo er tia el ua ikau, e ke di mlo el mo er a morgue. Diak a team, mo diak a skoki el otekau. A uchul me ngka el klou el rubak el Surangel a mle mei er ngii, ng sebechir el longiil a skoki el odersii el mo er a ikau. Se kired el accept er ngii el chimo el beluu el uase ng kired el rullii tia el mo er sel kot el ngar er bab el, le ng a rungil besilir a mei er ngii, a remekngit el besilir a diak el mei er ngii. Sei a kmal danger el statement el kired el accept er ngii. Sel debo er a tekoi er a blil a bulis. Ak blechoel el ouchais er kid el uase a rechad el olterau a marijuana, me a rechad el dengerenger, a rechad el dengerenger a kuk mellomes a rengrir a remekedung. Le ng te omdasu el uase ng sebechir el outsmart er kid. Me a lsekum te dengchokl er a blirir e remenges el uase te ngar er ngii a reteruich el bulis el millam a mekngit el kar. E diak bo lemerek er a ureor, what's the message? Te di kilberrul. A diak a ta er kid el mechesimer, a bo tirka diak el mechesimer, kid a mechesimer. E a merreder er tir a ngar er a kmo ngker. Me sel klengar er kau el doumera el uase te protect er ngii, a kmal diak. Ng mle mention er a retourist el kirir el mesa safety me a security er a beluu. Obo ng di kid el chad er tia el beluu me ng diak doumera el uase ng ngar er ngii a ungil safety. A lak dekaodengei e ng diak loureor a safety me a security el mer kau. Ka di imagine er a rebuik el dengerenger el omais er a beluu, el melim a rrom, e melai a marijuana, e melai a ice, a bo lodengei el uase tirke el ua ikemam a uniform a omais. E mla mudechem e diak lebak. Te dirk ududel e dirk uniform, e dirk melam a ice, who knows? You know, me aike a kmal danger el kirir a remerreder er kid. Me a renguk el remerreder er kid a remenges a ikang. E merekong, te di ua ikid el di remenges e merekong. Me ak remember kid el kora di mle kid el mla kautoketok el uase kid kired el mekiis el mo take over er tiang. Kid el bla bo lungil bo doumarch e bo doles a bedenged e dodu tia lak el meruul a ki mekesai. Le ka di imagine, a beluu el ngar er ngii a recheleoch me a rechetrochel a metacherbesul beluu e Jackson. I see. Tia el mlo merek el Sunday, e tirke el chelechang el chad er a Belau el rokui a ngilai a udoud er a government el mechar a ticket er tir, e mo er a Huiriping. El oba ngklel a chimo el tekoi el APAF, aike mo er a chad el ngar er ngii a ududel el ngar er a Chongqing er a aika el udoud er a beluulechad. Me ke mo mesuub el uasei ng mekerang a omek aika el ududem. Ng diak bo mosuub el mo chad. Ng kirel ngar er ngii a ududem er ngii el ureor e ke mo ung. E a kumdasu a tedobech er a Belau me a government er a Belau. Me a state government. A state government el kid tia el report a state government el diak a kerrekerngel. E a debo er a ikel APAF e te ngar er ngii, me a rechad er a PAN, me a rubekul Belau, me a ngerang, what's going on? Me a rechad er a SS, me a rechad er a pension. A lsekum tirke a ousekool er a government er kid el uaisei. Just imagine a remekekerei el buik. A kurrenges er a Vice President er a Merikel er a kesus el ngar er ngii a program er ngii el kurrenges er ngii. A mondai er tir tia el border. E ng di le chimo el tekoi el kmal kora tiluu er a bdeluk. Me sei ng diak mobes. Tirke el ultengar sel border, a diak el survive er a belurir. A belurir a to the point el diak lotik a rengul er tir. Me kid a mla prove er kid er a beluulechad el rokir el uasei a human right is the best answer er a klengar. Me ak kora mo melatk er kid e rengeleked a di mo diak el sebechir el survive, e bak e merael. Okedei el basent er tir a mla. Tia el beluad a mla mo er ngii a re have me a re have nots. E diak a chad el soal melekoi er tir a ta er a rechad. Kede karuruul. Kede karuruul. E lak de mo er tia el tekoi er a Solomon. Ak mesuub er ngii e ng dirrek el ua kuk uldesuem, me ng kmal chetik el, ng chetik a bo lomdasu el uasei kede mekngit er tirka el athlete. Ng di se er a lebo er a Washington DC, President me a Minister of Finance me a mesaod a tekoi er a compact. E ng mo er ngii a ngared er ngii el diak el chetid el chad a president me a diak el chetid el chad a junior. Aika a tekinged el lolekoi. Aika lifestyle me a lifespan er kid a, tia klengar er kid a mo er sel losaod er ngii tirke el teru. Sel lebo er a meklou el oumera el chad er a kabelment e kede oltoch a ngared er tir el ng ududed a lousbech. E tir a omtechei er kid. Exactly. Tirka el mlo er a Solomon Island. Ngak a semeriar a tekoi er a sports me ak blechoel bek el sils mo er a YouTube el kusiik er ngii. Ke medengei el kmo ngera? Ak di milsa bandera er a Belau a dimlak history er a rengalek er a Belau. Isei a chetik a di el kora di suebek el diak a belkul. Le ng bandera er ngak a dirrek. Tirka el buik a kirir el mo understand me a merreder er tir el rokui el uasei, kemiu a ulab a ududam el mo er sei, oba ngklam el mong. Kemiu a omlad, e aki mlo mo oldechelakl er a rechad er a Solomon. Dimlak kirir el mechitemiu. Me a diak el tekingiu er a blimiu. Me a diak el tekelii a bedengiu. Me a diak el tekelii a bedengiu. Tekinged el rokui. Just imagine er a president a lebo er a negotiation el mei el zero. Kede ungil a melengel a. Ng kirir a rechad er a Belau el mo understand el uasei kemiu a silebek a bandera er kid el bo obang. Me a lsekum ng kede 24, e kid a number 21, ng ngar er ngii a individual super athlete el ngar er a chelsel tia el crowd. Di tia el chimo el nation a mulemtechei er ngii el mo number 21. A lsekum kede mo er isei, e tirke el kot el merreder a di kirir el kudmokl a kloklir e me mesumech e mera el mo er a rekeblirir. Le Belau a mui er a rechad. I see, yeah. You know? A lsekum a senator a tomellii a telemall, e ng mo metengel e mo er ngii a beches el senator. E ngera me a rechad er a oungerachel er a rengeleked a mo number 21 e a kasebechakl el uasei, tirka ambassador, tirka, ngak a kmal mo kesib a renguk er a kmal merreder el otobed a ungil statement er tir el kirir tirka. Tirka diak lemekngit. Ng di kid a mlo er eou. Ng kired el understand er a fact el uasei kid a mlo er eou. Ng di, ng kmal dimlak lungil a training er tir, e mo kmal di ngii me a debo er a mekemad, e mo oldurech a rebuik el mo diak el training er tir, bo lomekoad er tir. Alii, tirka a mla metemall, tirka el buik a cheltechat el uasei te mechitechut er a rechad er a Nauru, me a rechad er a FSM, me a rechad er a Wallis and Futuna, le te mla, a kol te mla ikang, e kid osisiu el chad el me kid a betok er tir. Ngar er ngii a tun tir el diak el beluu, territory. Territory. Ng ngar er kid. Ng uaisei. Ng di ak uasei, ng kirir a rengurachel er kid el meketakl aika el tekoi me a rengalek a diak bo lomdasu el uasei kid a kesib a rengud er tir. Me a rechad er a oungerachel a diak bo lomdasu e tia kloklam me kim defend er ngii. No, a mlo mekngit, a mlo mekngit. A mlo make, mlo make, ng diak a mlo ke mo kats. Ng diak el sebechel a ngelekem el kmal blak a rengul el ngar er a skuul, e le ng ua F, e mdu el ngalek el kmal mle blak a rengul. No. Ke sel ke turor e nguu el mo ousbech er ngii me ng ua eru er eou. Tirka a mla mo di tir el kasebechakl e mengedmokl er tia el as if e ng diak el klokled el rokui. Remind yourself, a bandera er kid a omolsebek er ngii sel obong. Kid el rokui a chelebangel er kid. Me ak remember a 1969. Me lmuut er chelecha el sils e sel mo saod a sports e ke mesaod er a 1969. Ng diak mobes er a ngklel a Martin Sokau, ng diak mobes er a ngklel a Misius. Ng diak mobes er a ngklel a Singeru Atul, ng diak mobes er a ngklel a Kabo. Tirke el superstar me a rua Tadasi, le ng it's the ecstasy of victory. E kid a mlo er a agony of defeat, e tir el accept er ngii me kede oungerachel er a Ngirmang el chesii a news el uasei kid a mlo make. Ng ua le ngii a uchul. Uaisei. Ng ua le ngii a uchul. E le ak medengei sel case er a rechad er a Belau er a 1962, sel bo er a el mo iakiu. Me te mlo er a Guam, me te olbedii a team er a Guam me tia Navy, e mo er a Pohnpei, el mo kats er a kot el game, e a ongeru el game, e te mo mechitechut, me a rubekul Belau a send er a telex el mong. El uasei a lsekum kom mechitechut er a ongedei el game, ng diak Belau. Sei a klisichel a reng. Le ng kemiu a oba beluu. Ikel, me ng kirir, tirke el ngar er a klekool a kirir el mangel, e mo medengei, e bai di team a kloklir el merael, le ng diak a kloklir a blirir. Tia, medengei a case er a India el te mlo mechitechut er a Australia er a cricket, te di mle fire ngike el minister er a sports. Me kid a omes a basketball er a Merikel el rokui, me a sports er a Merikel. A bo lemake a team er tir te dikea coach. Dikea merreder. Diak lodikea quarterback. Le ng a mind er kau a part er tia el yakiu. Kemam a mle chad er a yakiu me ng olsisechakl er kemam me a coach er kemam me ngka el Rengesuul. Me ng uasei er buik e sel debo er a kurand, e a physical error a acceptable. Le ke remurt a lebebil e ke mesibas me ke mo dengar, ke mlo med er a btung me kid, subir a ulum ta er a tekoi. Di mental error a unacceptable. E sei a diak el ngike el player a meruul er ngii, ngike el coach a oungerachel. Me ng mentally a rechad er a Belau a mlo makei. Sel domechob a beluu er a Pacific el rokir, e kede number 21. Just remind yourself, kede number 21. Ak kuk di nguu el mo er isei e ng kired el improve from there. No, I see. Diak, ungil me kede olecholt a anxiety me a frustration er kid. Le lsekum kede di lmuk, e kid a mo part er a problem er ngii er a. Oh, I see. Oh, I see. Oh, I see. In other words, a silence means kede accept er a defeat. Exactly. Me a typically, from a management standpoint, a lsekum kede mechar a mekemad e fail, e se de lmuut el mei er a blil, the first thing we do, kirel el mo er ngii a assessment me se, where did we fail? Le se kid a kumdasu e kede mengiil er tia kid el mlong e mei, me se, where did we fail? All the time el practice e mong e mei, e mermang el fail, where did we go wrong? Oi. Kemiu a mlo ko er a hospital. Kid a opinion er ngak e. A issue er a hospital er kid a kumdasu e, te kora Merikel inherent. Tiang a already ngar er a chelsel tia el system, le ng diak el ngerang. It's run by the government. A rokui el beluu el debo er ngii, a lsekum a government a run er a institution, and they will all be behind. I see, I see. Take the example, ak ngar er a Guam, e ngar er a GMH, Guam Memorial Hospital. E mo eventually mle mo er a hospital el ngklel a Regional Medical Service Center, ngar er a Dededo. E se er a lemei sei kid, e a service a ngmasech el mo er bab, e di diak a chad el mekesech el chad a mo medakt el mo er a GMH. Le GMH is run by the government, e a regional is private. Me a kora omdasu el rubak me sei. Ng ngar er ngii a tekoi me sei sometimes ng dolab a Band-Aid el olab el a bansokol el mo er a telemall, ngka a mo kirel el mo er a Manaita, e bo er a botk. Me a kumdasu e di ta el kmal solution er tia el hospital er kid is privatize it. A kumdasu a lsekum kede mo privatize er ngii, me a rubak a mo er ngii a international bid. Me sei a Belau a experience el hospital mo run er tia el hospital er kemam. A le kuchais er kau, a Singkong, a president a Singkong a mle kiu dinner er a 8 years ago. E mla sei mo medengelii me ak mo er se kemam a sebecham el rullii a hospital. Sebecham el hospital el osisiu, ikal me tiang me a government a mo part owner, aika ki rullii me a retoktang a ki send er tir me a equipment, e rullii, e ki run er ngii me ng diak kobekikl. Oh, I see. Sei kid a bai kid a ngar er ngii. Le ng diak el ngerang e kemiu el rubak. Sel debo er a priority er a klengar, life is first. Saving life me a injury a first. Me ng diak el sebeched el kmo sei, o, kele lak a ududam e ng kora mal diak a budget. We don't wanna hear those kind of story. A lsekum a Singkong a mermang, nguu a proposal er ngii el mei, el bo er ngii a town hall meeting er tia el beluu me te di kmo sei, maybe this is the right route to go. I see. Oi. Le ng how many kid tia el dudurokl er a rechad el mong? Me a kired el mei aike el udoud el spend el mo er a Taiwan el mei, e calculate me sei, how much money have we blown since the day that kede start el send er a rechad el mo er a medical referral? Kede mei aike el in millions of dollars el mei, me sei, why didn't we invest this money back into the hospital or either privatize er ngii once and for all? Le ng, again, kid a mesaod er tia el beches el dong, kede di mesebek er ngii, di mesebek er ngii. Le ng, like we say, Ngirmang, kid a chad er a Belau a kot el smart el beluu me kede kmal metik er a kmal ungil uldasu. Di sel bo er a implementation, kede mo kaungeroel. Kede mo kaungeroel e diak a action. Oh, I see, I see. Me kede kuk mermang er a another year, kede repeat er a same thing, kede repeat, kede repeat, me ng mera el tekoi, ngak a kumdasu e, ngak a sel bo er a check up, me a ngerang, ak bo er overseas. Diak sel bo, diak bo er tiang. Diak bo er tiang. Ak bai mo er a overseas, a Huriping me a ta me ak mo er a mainland China. El teklii a teru el rubak er a Beliliou me aki ngar er a check up. Le ng soad a best medical service. A ta er a kot el ungil a hospital er ngii el beluu a Thailand, e kot el ungil a price. Oh, I see, I see. Oi. Sel Dusit a ngerang klel el medical service, se top er a beluulechad. Oh, tourist a mo. As a matter of fact, it's so good to a point er a rechad er a Merikel a suebek el mo er sel mo er a treatment er a cancer, me a even mo lmuut er a kid el cosmetic surgery. Oi. Me ng sei kid a kumdasu e ng mla mo kid a leaders er kid me sei, I think it's time. Merekong e di sang me sei, let's privatize er tiang. El bo er ngii a international bid, me a lsekum a Singkong a mermang, let's give it to them. Kid a rechad el mo er a Singkong e. El all time ngar er a rechad el ngar er sei. Oi, sei, a kmal betok. Di mesek a ikel bla er a Belau er sei. Exactly. Ngak a bla el ak di observe er kid el sel tekoi er a Solomon Island. Tia el tekingir a rechad er a Belau. A kumdasu, a lsekum ke soam el check el uasei ng ua ngera el beluu er a Belau, sei a answer er ngii. A sports a representative er a beluu. Sel lobo er a Merikel, e sel kot el mesisiich el team er a basketball, a team er a Los Angeles, team er a California. Team er tirke el meduch a rengrir e betok a ngar er tir. Me ng diak a ngesengesir. Tirke el market, tirke el dirk ulemuchel. Me a ki sel kumes er kid, e sel lomochob er a beluu er a Pacific, er a becherei tekoi er a lomes me a seta subject. Sel lomochob a klengar socially. E kede kmal ngar sel. E a problem er kid kede accept er ngii. A le dimlak de uaisei a ngerang. A ua tia el melekoi, kid a mla meriou. E a pension plan er kid me ng medei, SS er kid me ng kora meriou er eou. Kid tia el mesaod er a hospital, kid tia el mesaod er a blil a bulis. Aika a mla mo kirir a remerreder er kid el tutkii a tokubets el omes er ngii el uase tiang a di le uaisei, e a rengeleked a di kaitebetobed el mo dibus. Aike el tekingel a Vice President er a Merikel. Tirka el uchul te kaitebetobed er a belurir, a di kesei el meet a needs er a klengar er tir. A di chimo el ungil er kid, a bo desecher er sei kid el mo Taiwan. E ng ulekum dimlak el meruul sei, kid a ulekoad el chimo el society. Ngak a kmal di omdasu er ngak el example. Le ngar er ngii a rebebil er ngak el ngar tiang e mad er chelecha el rak. Me el mle kirir el mo kilou te mlo, me a renis er ngak me aika. Me by the time el mo te mlo mad. Me ak kmal ak di omdasu er ngak el kmo se ngak a kilou di ngar er a Belau, ak locha mlad. Ak kora ngeltengat e kuk ngar er ngii a sel sebechel a ngelekek el liluut el meskak el longak el mo sei. O, e kilou ngak a kmal ak uase. Ak di, like, ak ua er a hospital di omes e di omdasu el ng a ra 24 hours el me a. Omes a show er kid, e omes er kid, e melebedebek er kid, e kmal mo medengei el uase, kid a rechad er a Belau a kmal, kid a kmal mlomes a rubak, ngak a kmal oumera, ngak a proud Palauan el omdasu. Me kede kmal sebeched el smaod a betok el tekoi, e kede mlomes e sel bo domibii er a kngtil a tekoi kede mera, e kuk sel debo er a se me kede mekerang a solution, me kede mo mekerang, e kede mo lmuk. Me ak dirrek el, ngak a kmal, ngak a mla through a lot, like, ak mla chad er a government, ak SR, me aike el beluu el bla kngar er ngii, me a Belau me a master plan el kulungerachel er ngii, meringel er kid a mo chelebangel er a tekoi, smodii, smodii el kudmeklii, el mo lotutii, el mo, kede kmal kuk di pum el mo, pum el mo, mo. Kede, ka mesa aika, tia el hearing er a Olbiil er a Kelulau, me a hearing er a, remember a sure, tia el conduct a blil a bulis, e mla mo choi. Mla mo choi. Me ak kuk tia kid a blil a bulis a uaisei el mei. Kid a mekerang a diak el sebeched el mo tuib aika el tekoi, mo lotaut, el mo ikang. E mla mo diak el sebeched el nguu a chad el mei el uase ng diak el sebeched el merekong bo merek. Tia kuk lema blil kuk lebo beches el chad. Me a lsekum kuk ngera sebeched el dongu el meskau, ke rullii tia el mo ungil el mo oungerachel er ngii. A rechad kid a di mla oungerachel a ureor. Er a mekekerei el, of course, mla mekekerei el ureor, me aika, ng di ikel, diak, a lsekum diak el ika kede oklii a chad e melsiich. E le a kumes e kid a mo diak el sebeched, le ng uase tirka el rengalek a tomall a rengrir a rengalek. No way. Kired el dulu, kom mera el tekoi, me a lsekum a te mle temall ko bal, se mle kired. Me a lak mle ngerchelem, kirem rullii. Ngak a, kemiu el rubak a, ngera tekoi er a Merikel me sei, you fool me once, shame on you. You fool me twice, shame on me. A ulak melekoi er tiang, ngka el chad er a Merikel, merreder er a bulis, a mla fool a nation. Ia, sel mera el. More than once. Ak mo ngera el tekoi e, kemiu el rubak, ak ngar er a private company e, e solang a chad a me meskak a false degree, e. Me ak hire er ngii el mo manager er a kombalii er ngak. I don't care how good he does. Even though ng ungil a report er ngii me a mla increase a revenue er ngak me a profit a mla mo er bab. Di lsekum ak find out el kmo se ng ultingarang e di mo merek. Ak kmo se, di se kid e kmo se, ak meskau a green, a pink slip, me se morael. Le you fool me once, it's enough already. I see. Le ng tirke el menginger er sel number two, fool me twice. Ng fool us three times already. I see. Me a question el kmo se, kid a government, kid a, ng kid a fool us. E ngera me kede dirk mengiil? And I don't wanna talk negative about somebody, ng di tia el tekingel, tia tekingel. Tia tekingel. A problem er ngii tiang a kmal blatant. Ng kede er a kmal conspicuous. Ng mla mo omolt er a medad el kmo se, ng ulemulak er a degree er ngii, me aike el association er ngii me ng blulak. Di mle kiul me a imam er a kmo ngke er a ikal berrei. Ngera el ukeruul a imam me a lemecham, e ng 3 months kid a medengei a ukeruul. Ng eua el mo 4 months. Ngka mlo mekngit a heart er kid e ta el buil e ng mei. Ngka kuk ngera el chim a tul me tul. Te millubt er eou el mla er a beches. Yeah, by the way. Kede kora kmal mo kuk me ke beluu el beluu. Ng di se ngka el beches el buik el acting director, me se buik er ker. Ng diak. Buik er a Ngeaur. Oh, yeah. John Gabriel, ngelekek a Gabriel. Oh. Le oteruich el bulis, oh, yeah. Ak kmal, ngke a kumes e ng ta er a material sel mo director. Ngke el Masimel, ng oked aika el March, e kumes er ngii me se, ng mes er ngii sel loked a smiich el buik, a kumes er ngii. E a kuk ta er a benefit el tilobed er tia kid el dibus er a ngalek. A tirka el ngeleked a ngar er a mekiis el mo er a situation e mla take over. E ng mo obo, se, Palauan people can handle the job. Er a all these years, all these years e kede mle fight el mo di kid. I see. E le kede kuk mla mo fight el kuk mo di olhire a rebebil er a rechad. Mo er a euid a rebebil er a rechad. Exactly. Kede mle fight el mo di kid. A dang. Ng diak, ak kmal, a uchei er a debo er a lightning e sebeched el kuk mo er a tang. Oh, me a lmuut el 2 minutes el kid me ak meskau. Oh, ng diak, ak di omdasu er tia kid el tekoi er aika el state a mla ngmai a beches el budget er tir. Me kede, te remurt er a ngar er a 400 el aike el kot er eou el mo lmuut er a ngar er a 900 er a Oreor, e. Me ng ngar er ngii a ududir er chelecha el beginning er a fiscal year. Me tia kid a kumes er ngii el uasei, a kumes er tia el mlo omerael el mo er a Merikel a Tulik a mla er a Huriping me ak dilu el se kam check. Me se ng ulemestriit el ngar er a, ak kmeed el okoua el chad er a Belau a mlong. El bai betok er tir a mla, oi, ng diak, tirka el mlo er a Huriping er tia el, a lekong the biggest delegation of APAF ever since. This year was the biggest. E sel kid a brok. E oi, e a betok er tir a mla er a state el mo. Me a even ka mo sa, a league ngar er ngii a rechad er a board me a staff er a pension el mlong, e tirka di roldiu el uasei ng brok kung. Exactly. Me a rechad er a SS. Me a rechad er aika el state, e. Me ak kmal omdasu el uasei, a lsekum a iosang er a state a, let's say, ngar er a 400,000 a ikel kot el kekerei el mo er a. Ng diak el sebechir el ua tia el chelebuul el otobed a subsidy el mo er a rechad er a ikel state, el ua, for example, a ua Ngeaur. A lsekum 49 a bla er a Ngeaur, el tobed a 100 dollar a month el mo er a bek el uchub, bek el blai. El mo er a dengki, me a dengki me a ralm, me a oleng er a bilas el mo, me a kuk, me a mo er a Babeldaob, olengil tia el mo er a ua Ngerchelong e mei me aika el, e sel bo keisang er ngii, e ng mo ngar er a 50 el mo er a 100,000. A mo er a rechad er a Ngeaur el rokui. O, er a ta el rak. Me sel denguu a budget el ngar er a 500,000 el otobedii tiang, e ng di less than, o, ng diak el even mo 10% er a budget er tir, e a rechad el leke a kuchais er ngii, ngak a kiei er a, mla mo meringel ngak a mo kiei er a Melekeok el mle 20 dollar, ungil a 30 dollar. O, tia mle ikel pick up me ak dirrek el uasei. Me ng ak uasei, ua tia el kekerei el tekoi, ng diak me kululuuch kemiu a rechad er a state, e mla send er a, e kumes a betok el chad el mo tia di tekoi er a omilil. Me ng, e ak kora mla mo omdasu el uasei, kid a rechad er a beluu a mla mo diak a sebeched el di lmuk el kirel tiang. Ng diak di tia kid, me aika el usbechel a udoud er a buai, el a tia kid a rechad er a government el mui er a Middle East. Te ngar er a Dubai er chelechang. A betok er tir a president me aika. A ildisir a rechad er a government el mla er sei. A kumes e tokubets el meliuekl er a beluulechad a rechad er tia el beches el government. Er a lengar, el di ngar er a Belau e oumeeting el ngar er a Zoom. What the hell is going on? El ngar er ngii kid te di ngar er a Zoom. O, oi. Me ak uasei, kid ng diak el sebeched el, kemiu a rebeluu, ng diak me dolengit me lo, tirka el oungerachel tia el government el ngosukid e kede kmal chebuul, kede mla ngesich, tirka kid el mengitakl el uasei a kmal ungil. A lsekum mle tela el thousand a, mle tela el million a siliseb er a January el mei er chelechang tia el tekoi er a PGST. A lsekum kmal ungil el sils a betok el udoud. Mlo, mlo. O, me tia kid el ngar er a ua Europe, o, me ng, a kumdasu el uasei tia kede mo meruul, kede mo march er a rael, kede mo meruul a petition. Di kmal olengit er kemiu a rebeluu er a Belau. Diak, mla mo diak a sebeched el di lmuk el kirel tiang. A klengar er kid, e kid a kuk diak el sal dulkoad a reseched, me a bo douaisei, e di dolemolem er tiang. Alii a tekoi er a remeklou a melekoi er kid el uasei, a luk er a remekedung a sebechel tomellii a klou el tekoi er a rultuois el chad. Me ng diak el sebeched el di lmuk el kirel tiang, ng mla mo kired el mekiis, e ak medengei. A rurrenges a, ko blechoel el eko er a TV me a radio me ke mengitakl aikang. Ng kiram el, a beluu a diak el ngar er ngii a mengiis a dobu, ngar er ngii a rechad er a sers, ngar er ngii a toktang, ngar er ngii a rechad er a llach, ngar er ngii a judge, ng di ngar er ngii a, oi, ngar er ngii a kuk ua kemam, oi. Ng di ungil el molekoi er kemam, E di diak el sebecham el mo, di lmuk el mo lmuut a kodellem e ki becher er tia el beluu. Becher, kemam e mrenges a tekoi el ki mo. Aisei, o. E a kede mo er a, kede mo er sel lightning time. Oi, tia a lightning er ngak. Ngak a mesaod a tekoi er a energy. Oi. Tia kid a fact about international trade, e. Sel bo el mekesai a rechad el olterau a oil me a energy el mo er a beluulechad, e ng mo er ngii a movement el omekoad aika kid el drilling. You know what's gonna happen? E ngmasech a cheral a cheluch. E sel ngasech a cheral a cheluch, ngmasech a cheral a shipping, e kid el ngar er a other island el di import a klokled, kede feel er a, kede er a inflation. Oi. A rechad er a Amerika el mei el omes a cheral a spam er a Belau, ng sorir el rubbed er a kingellir. Aika ki mo er a ua Arizona ng di dollar 25 cents, ng telang, a de ber tiang ng triple a price. Le because energy. A ulak melekoi er tiang, kmal klou a movement el mo er a renewable. Me ng fine. Tia kid a mle klou el tekoi er a COVID, tele COP28. Kmal ungil tekoi, I'm not against that. Di tia kid a problem. A Belau a kot el kekerei el contribute er ngii el mo er a global warming. Kelel a 0.001%. A ua Sina me a Merikel me a Europe, tirka kid a melemall er a environment, me kid a kirel oldellai er tir. Di kid a pay a price er a high energy because a mistake er a bebil er a beluu. E le kede melekoi a renewable, ng di tia kid a fact of life. A renewable a dirrek el mei er a Belau. Kid tia dirk mesaod er a solar, it took us so many years, e tia kid el mla er ngii, e se ng di 20%. E dirkak a change, dirkak a change, dirkak a change. Dirkak a change. O, dirkak a change er a, dirkak, dirkak. E tia kid a, e se di 20%, e. Aika el mla er a Belau er a time, a 99.9%. Dirkak ngar er a gasoline. A used car. A used car. Me a okmo er a tekoi me kede mesaod a renewable, e a Belau a dirkak el bo er sei. Le ng a rua EV, electric vehicle, a mla er ngii er aika el meklou el beluu. Dirkak el bo er kid. Me kid el ng omtok a fossil fuel, ng ungil. Ng di sel domtok er ngii el bo er a point el mla mo stop a mesibs er aika kid el Valesco Reef. E kid a victim twice. Kede victim er a system, e mla victim le kede mla adjourn a meklou el beluu el mla stop a fossil fuel. E kid a victim er tia el system. Oi. Me a kuk di uldesuek, e me se ngak a diak against er aika el milsaod er a COP28. Di kmo el uase, some things are best kept silent. Le kid a dirk, kid a victim er tia el system. A electric vehicle a dirkak el mei. A solar er kid a dirk 20%. Kid a dirk ousbech a diesel el run er a PPUC. Me ng diak el sebeched el time e dirk ousbech aika el klalo. E omekoad a service er ngii el mei er a Belau. It doesn't make sense. Me de silent er ngii, e bai doldechelakl a rua Sina el dirk ngar er a coal, me a Merikel dirk fire a, dirk ngar er a coal a Merikel me a fossil fuel. E kmo se kemiu a mla mera el environment, kemam a victim er kemiu. Meantime, a lsekum ng somiu a dengar er a renewable, e beskemam el tada. Exactly. O, e ngera me kede pay, a mals er kid, e le kede victim er tia el system. E instead el mesaod er ngii el kmo se, ng kired el fair, ngar er ngii a justice er tia el system, e kede mechelachelakl aika kid el fossil fuel e ng olekoi ng mekngit er a environment. Again, kid a contribute a 0.001% er a global warming. We are a victim, kid a diak de perpetuator er tia el system el mekngit er a melemalt er a environment. Ak di kmo se kid a di ta er a missing er sel COVID-20 el dimlak krengesii a Ngirmang, a plastic el ngar er a daob. Se dirrek el kot el klou a temellel el mei er a Pacific Ocean. Ngak a mla er ngii er a last weekend. A komi el mei er a Ngerbelau a diak bo llak. Me a Ngerkaskuul a di mo me te pick up e fill up aika el plastic bag el pile up, pile up, e lmuut el mo er a another month e ng lmuut el mei. Oi. Me ng kid a victim er a plastic pollution er a Pacific Ocean, e dimlak dosaod er ngii sei. Kired el, kid a Belau a kired el front line, e front runner, ak kmo se, kemiu el meklou el beluu el dump a plastic er a ocean, kired el ngar er ngii a udoud el mei er kemam el clean up aika el beach er kemam. Kid a lightning er ngak e ng. Ak di touch er sel tekoi er a plastic. Ng ngar er ngii a conference el bla, a rechad er a media a bla el invite er tir, mo me ak mlo mo join er tir. E te mla sain er aika el rokui el beluu er a Pacific el uase bo mstop er a plastic, a obes er a Indonesia me a Philippines. Le ng diak el kengei aika el tekoi el lolekoi. Me ak uase kemam a diak ki victim er a kmo ngke, kemam a victim er tia el neighbor er kemam. Bo mconvince er tir le ng aika el plastic el mei er a Oi, oi. A lechol. Oi. A diak a chimo er ngii el mla er kemiu el mei. Ng mla er tirke el neighbor er kemam. Bo tirke el pollute er a belumam a diak mengedecheduch e mengedecheduch er a belumam. Ng ngar er ngii a chimo el tekoi el member er ngii er chelecha el sils e tia el lightning er a. Okay. Ngak a member er a chimo el chad er a beluu er a Ngaraard. Ngak a rubak er a Ngaraard, me te ko ultuil Jeff Six. Kede build er a master plan er a beluu, me a zoning er a beluu. E se created er a national government. A lsekum ng diak el mekedmokl a master plan er aika el beluu er chelechang, a next year ng diak el sebechir el nguu a budget er ngii a national government. Se bai lom, diak kudengei se te kuk mo amend er ngii, push er ngii el another 5 years, ng diak. Ng di se a kumdasu e ng kired el mo review er ngii. I see. Le a beluu er a Ngaraard a mla kudmeklii, ng dirkak el sal mlengelakl er a Olbetibel. Ng di ng mla mekedmokl a urerir a rechad el ulemdasu er ngii, e chelechang te review er ngii a rechad er a Olbetibel. Ng di ng kirir el kudmeklii er a uchei er a next fiscal year. Le lak e ng diak el sebechir el appropriate a udoud el mer kau. E a kumdasu e se ta er a steps el bo desiseb er ngii aika el state a mo sebechel el mo ulterekokl aika el rokui el tekoi er ngii me ng mo diak el di le mer a chad el di rullii a ngar er tir er a rebai er a blil. Se kora di lightning er ngak e ngak a kmal omtechei er kemam el tedei, e omdasu el uasei a tekoi el ki mulekoi a tekinged el rokui. Aki dirrek el di mlo er ngii a kuk techellam el kmong, di ki omdasu el uasei ng kired el mo ungil el omtab, le at the end of the day, ng klengar er kid a derurt er ngii. A rengalek a rengeleked, me a klengar a klengar er kid, me a beluu a beluad. Sel debo er a preamble er a tia el beluu er a Belau, ng uasei me a Dios a lomekngeltengat er kemam. Ng sebeched el nguu el mo er isei, e diak bo dekautitang er a delongeled el uasei ka mekngit er ngak, ka ungil er ngak. Di dolechol ta mekngit e let's move on. I see. Ka leko er kau mo merek e mo ngesii er kid el omtechei a kambes. Ng ngar er ngii a announcement er ngak ak di soak el ouchais el uasei a chelecha el Sabadong er a Ngermalk Park. Ng mo er ngii a ongdibel er a tekoi er a anti-corruption sils er a beluulechad, el UN a mla terekeklii, e olengeseu er a cheldebechel er a public office, a public auditor, me te oltobed a ngeseu el mo mengudel a rechad, ng ngar er ngii a essay contest er a skuul, ng ngar er ngii a walkathon, ng ngar er ngii a el ta el sils el mo mesaod er tia kid el anti-corruption, ikel omtok er tia el omengedecherbas er a government. E le ng klou a Belau, kede medengei el uasei tia el mlo merek el rak, e 62% er a rechad er a Belau a ultuil el uldesuir el uasei ng klou a omengedecherbas a tekoi er a government, e di te medakt el ouchais. Ng ngar er ngii er a Belau, e tia kid el omerael el mlo er a Huriping el mlo er a IPAF, tia kid a ta er a klou number one el extra hotel, a corruption, omengedecherbas a government. Me ak kmal olengit er a rebeluu el mo te mei sebechiu el mei e kede menges, le mla mo diak el sebeched el melemolem er tia el beluu el ngar er ngii a omengedecherbas a chelsel el uaisei. E a ta er a kot el klou el omengedecherbas er tia el omerael er a government el mo er a ikrel Belau, le mleketakl el uasei ng klou er ngii a omilil, especially tia el di kede merek, me sel kmal mekngit a rengud er ngii a pension plan a collapse kung, me a SS, e a rechad er a board er ngii, me a staff a mlong. Ng dirrek el diak el make sense, se kid ng ngera me uaisei, me aika el state el mla broke, ng dirrek el diak a ududir, di mla ududir a national government, ng dirrek el betok er tir a mlong. Me ng kired el stop er tiang, ng di ng kired el mo medengei a problem sel lak kau, a lak modengei, e ng diak el sebechem el mekerang. Ng kired el mo mesuub, mo mesa aikang, el mo medengei, me ng mo sebeched el stop er tiang, le lak kede mekemall. Ng di sei kid a announcement er ngak me kuk omtechei er a Raidung me a Adelbai me a Kambes el dibus e ki mo mesuub er kemiu, kom kmal mesaul el kuk di lak el mei er chelechang, me sel kuk mera el mei el ongeua el ureor, e kuk de mer tia el bo doruul el kasoes, dosaod aika el meklou a ultutelel el tekoi el kirel a beluad. Mesulang. Me ikang me a next week.